the hopes to revitalize the severed connection between Kanaka and Kanaloa Moku, Hui WaʻA O KahoʻOlawe was formed. While the waʻa is used as a learning opportunity when traveling around the islands, the waʻa also serves as a spiritual vessel that connects Kanaka to ancestral beginnings at Kanaloa. These following journeys transcend the realm of modern technology and mind by utilizing ike papa'alua and pule to reach each destination. Upon arrival, a certain protocol was conducted and exchange forged between Kanaloa Moku and the host ohana. The hui brought Kanaloa back into these people's lives from their time their koa canoe reached the shore and rested in the host's backyard. Each island carries their own uniqueness and abundance of mo'olelo that was captured and continued through the crew's experiences. Discussions with Nakupuna o Ka'aina allowed the hui to familiarize themselves with the land and its people. Their appreciation for their kupuna grew as they faced the pureness and extremes of the natural elements and incorporated protocol and tradition to deepen their understanding. One special kupuna, Auntie Alice Ka'ohiki Kuloloyo, served as the backbone for the hui through her pule of protection, words of wisdom, and strength to holomua. Her pureness pushed this canoe of Hui WaʻA O KahoʻOlawe into the vastness of Kanaloa with the right amount of confidence and comfort needed. 3 waʻa were used throughout the entirety of this journey: Kealaikahiki, Kanaloa, and Ka'ohiki. Although the following stories derive from the individual experiences in different backgrounds, this collective represents Kanaloa Moku as a whole, one koa canoe, one mission, and many mo'olelo. Ha'ahe o wale o kaho'olawe ho'ohe no ana oe me ka hinahina Ha'ahe o wale o kaho'olawe In 1982, a crew of paddlers from Nakai Evalu Canoe Club left Makena Landing upon the koa canoe Kealaikahiki to cross the Alala Keiki Channel. This voyage was in support of the efforts of the Protect Kaho'olawe Ohana and to participate in traditional makahiki ceremonies on the island of Kaho'olawe. Hui WaʻA O KahoʻOlawe was formed in 1983 when Protect Kaho'olawe Ohana members from other islands wanted to participate in Kaho'olawe makahiki ceremonies through the use of the canoe. Since then, the Hui WaʻA O KahoʻOlawe has made numerous trips to the island, participated in healing ceremonies on Kaho'olawe, accompanied the hokule'a to the island, and participated in the ceremonies to transfer Kaho'olawe to the state of Hawaii. O Kaho'olawe E aloha Ika imai Aluna O Kaho'olawe Ahuwalena Lua olena Ana akamakani O ke kiu ke ia Aona pauri Ahuwalena Lua olena O ke kiu ke ia Aona
o mai o wau e se hoa. Haina ia mai ana kapuana noho no amana o mai o wau e se hoa. Ka inoa o pilani I pula maia e na uivo Kaulana na keki o kaina I ka wakahiko hano hano E ka hula he anui E ke kaulike E ka meha meha nui o pakaikai E ka he kili E ka lani kupule Na ua lea maui o kama E o e maui no e ka oi Nane walai ka ua ke aohana Nā kua hiwi a o lahaina Kila kila o hale a kalai kalai Me ke pani wai a o ia E ka hula he anui E ke kaulike E ka meha meha nui o pakaikai E ka he kili E ka lani kupule Na pua lea maui o kama E o e maui no e ka ui ia mai ana ka puana o na ari I puola
mau I ku'umana o no kupanihi he inoa e kaula he anui e ke kaurike e kamehameha nui o pakaikai e ka he kili e kalani kupule na pua lea maui o kama e o e maui no e ka oi e o e maui no e ka oi Hana no e ka oi ka home a o na ali e ku'u aina hanau e iala hana no e ka oi maui no e ka oi o hana no e ka oi ka home a o na ali e ku'u aina hanau e iala kana no e ka ui maui no e ka ui no poehu kahi ke aloha ene au kai o maui po velo ko hai Hawaii makaili kai a o mamala makaili kai a o mamala no poehu kahi ke aloha ene au kai o Maui ko Kalakaua e iloa ka pua mai o lei kala Kalakaua e iloa ka pua mai o lei kala ke pua mai la I ka mauna He kua hiri a mauna kea Kea maila I ki la wea Mala maua hine ka pu Ka pali ka pua ka uea Ea mai ke ali ki a manu Ua vehi ka hulu o ka mamo Ka laha kaua e inoa Ka pua mai o le isala Kalakaua e inoa Ka pua mai o le isala
no ka vikai ka hekea o nā puai ea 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 no ka vika ea o ka hekea o nā puai Me ole ka pilina me ka chiprai Oi ai ka nani a uhana moni Ea O me ho o ki pa malihi Ai ka holo holo ka Me ole ka pilina me ka chiprai Oi ai ka nani a uhana moni Ho'oki pa malihini Kala na vali o e molokai Umehana ke alohana ka palihini Ike ai ka nani a kala o papa Leia nai ka kukui Kala na vali o e molokai Umehana ke alohana ka palihini Ike ai ka nani o kala o papa ea Leia nai ka kukui Molokai nui ahina Mena ki hiki ka kau ka paina Ai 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 ho'opoina ea I leo puli no pi ilani Molokai nui ahina Mina kini maka maka o ka aina Ai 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 ho'opoina ea I leo puli no pi ilani Haina ia mai e na ka puanala Umehana ke alohana ka palihini Ike ai ka nani a kala o papa ea Leia nai ka kukui Haina ia mai e na ka puanala Umehana ke alohana ka palihini Ike ai ka nani a kala o papa ea Leia nai ka kukui Nani koʻolau e po anu Ka inisi e lau lau ka makasila Ila ila ka ua e wale a ai Me ka wai o ka ulala iho Me ka wai o ka ulala iho A hiki ka ua inu uanu A inu I ka wai o silosia Ila ila ka ua I ila ni vai Me ka wai o na paliko Me ka wai o nā paliko olau Ila ila kua o I ka ponei Ua pa'a kou pukai ka lakaia Ea ka ula ole ka hemo Me ka wai o ke ulala e ho Me ka wai o ka ulala e ho Nani ko olau a e po anu Ka inisi vela vela o ka makasila Ila ila ka ua e wale a ai Me ka wai o ka ulala iho Me ka wai o ka ulala iho Ha ina ia mai ana ki puana
o kanane o ke koʻolau Me oe hoʻi au hoʻoi po ai Me ka wehe o ka ua laʻaku Me ka wehe o ka ua laʻaku Ngā nini koʻolau aʻe po anu Kai nisi wela wela o tamata sila Ila ila ka ua e wa Kaulana ka inoa o Kauai Kulei mo ki hana po ina ole Kukila kila oe wai ale ale Me kanani kaulana o na vili Lawa e o makana ka
Me ka waponani a Eia no ka vikai, ka hekea o nā puai. Ea, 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 ea. Eia no ka vika, ea, o ka hekea o nā pua. Eia no ka vika, ea, o ka hekea o nā pua. Kauila mā ka hiki nei e, mala mala maha vai i e e. Ea, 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 ea. Kauila mā ka hiki na ea, mala mala maha vai i. E kalono pele kani hei hei ho'olohe ke kuini o palani e e. Na vai e ka pua inuna e e. No ka paake a he maakua e e. Ea ea ea. Ea ea ea. Na vai ka pua I luna ea. No ka paake a he maakua. Haina ia mai ka pua nei he o ka lani ka vika he no ala. Ea, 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 ea. Haina mai ka pua na ea, ka lani ka vika he no ala. Haina mai ka pua ka vika hei noa.
Me ke ia lei pupu, he mea kaulana no ke ia no ka mokupuna ni hau. Kaulana ni hau I ka lei pupu. No ka mea malaila wale no ka nui o na pupu loa, na pupu like ole loa a malaila.